Welcome back to my YouTube channel. Pini neli nanglitum aphan Vestige along July achiklo offers alam si neli nanglitum aphan nangpachini-ikji. Kechengsi offers lake monthly repurchase scheme 2-2-18, laso adak nanglitum jongsi 750 pen abat ahormu chenam damlo pulote Assure Complexion Bar sekai isi pen long-ikpo. Nanglitum jongsi 1950 rupees abat ahormu chenam damlo pulote nanglitum kachivi jangthu ebong long-ikpo lapen ke kajal isi long-ikpo. Nanglitum jongsi 2700 pen abat ahormu chenam damlo pulote nanglitum Vestige Calcium sekai isi pen long-ikpo lapen ke Define Eyeliner Pencil sekai isi pen long-ikpo. Nanglitum jongsi 3500 pen abat ahormu chenam damlo pulote High Nutrition Breakfast Cereal sekai isi pen long-ikpo lapen ke nail polish remover sekai isi pen long-ikpo. Next offer abangke July special lucky draw scheme. Nanglitum jongsi 117 PV lapen abat ahormu 2-2-7 adak chenam damlo pulote dak bang phlikep aphan ingvai-ikpo, masi amen iklangdun ma. Nanglitum jongsi lucky pulote nangli men klangdun pulote 4999 rupees a cash atangka long-ikpo nanglitum. Next offer abangke Agri Scheme 1. Nanglitum jongsi agriculture products 2500 pen abat chenam damlo pulote nanglitum 3 into 100 ml Agri 82 sekai isi pen long-ikpo. Next offer abangke Agri Scheme 2 lo. Nanglitum jongsi agriculture products 5000 pen abat ahormu chenam damlo pulote nanglitum Agri Humic ebong kalite Agri Gold ebong sekai isi pen long-ikpo. Next offer abangke nanglitum jongsi agriculture ahormu 10,000 pen abat ahormu chenam damlo pulote nanglitum Agri Nanotech ebong kalite Agri Protect ebong sekai isi pen long-ikpo. Next offer abangke air purifier. Nanglitum jongsi chenam damlo pulote nanglitum 65% BV extra long-ikpo, 12,025 BV extra long-ikpo. Nanglitum 1000 ahormu tame akejoi pen nanglitum ninghang ahormu chenam long-ikpo akejoi pensi. Next offer ilitum langdam thu-ik nang. Next offer abangke water purifier. Nanglitum jongsi water purifier namlo-iklo pulote nanglitum 1500 ahormu akejoi pen long-ikpo. Nanglitum pi ahormu si vanji ma hadak pen chongvai-ik longpo. New 100 PV consistency offer. Nanglitum jongsi 100 PV ahormu 2-2-12 adak chiklo jon-phli aphan namdamlo pulote nanglitum chiklo jon-phli aphi lo pulote 2500 ahormu akejoi pen nanglitum long-ikpo. Next offer abangke additional new consistency offer. Nanglitum jongsi 60 PV aphan 2-2-12 adak nanglitum continuously 4 months aphan 60 PV namdamverlo pulote, 2-2-12 adak namdamverlo pulote nanglitum 1250 rupees ahormu akejoi pen nanglitum long-ikpo chiklo jon-phli aphi lote. Next abangke monthly repurchase scheme. Labangke 2-2-18. Nanglitum jongsi Mistral of Milan mate Skin Formula 9 kalite Dew Garden ahormu pen 1100 abat plenglo pulote, la-an ahormu nanglitum chenam damlo pulote nanglitum germ protection asabun plangni akejoi pen long-ikpo. Next offer abangke first invoice after joining scheme. Nanglitum jongsi kejoin milang pulote laso offer cho-en un-ik phit melo. Nanglitum 3250 rupees pen abat ahormu chenamlo pulote nanglitum Vestige Amla ebong lapen ke Assure Soap plangni long-ikpo mate Mistral of Milan Ladies Cross Body Bag isi long-ikpo. Next offer abangke special agri scheme. Nanglitum jongsi 2500 pen abat agriculture ahormu namdamlo pulote isi Den Assure Multi Action Toothbrush isi long-ikpo lapen ke Assure Soap isi long-ikpo. Sitame laso offer abangke ilitum Assam along aphan kali, lake only Punjab ajaga along aphansi laso offer abangke valid chotlo. Next offer abang ilitum langdam thu-ik nang. Next offer abangke special team building offer. Laso offer abangke laso achiklo kecheng pen kejut anlo. Nanglitum jongsi nangli methang ta 100 PV enangpo lapen ke nangli direct downline bangkethom ta 100 PV enlo pulote nangli 1200 ahormu akejoi pen long-ikpo. Nangli jongsi bangphli aphan 100 PV pa-en pen nanglitum 1500 ahormu akejoi pen long-ikpo. Nanglitum ahormu abangke list C pen list D along pensi nanglitum chongvai-ik nangpo. Nanglitum jongsi bang pho aphan 100 PV pa-enlo pulote nanglitum 1800 ahormu akejoi pen long-ikpo. Nanglitum hormu abangke list E pen list F alongsi nanglitum chongvai-ik nangpo. Nanglitum jongsi bang throk aphan 100 PV pa-enlo pulote nanglitum 2500 ahormu akejoi pen long-ikpo. Nanglitum list G pen list H alongsi nanglitum hormu akejoi abangke en-ik longpo, nanglitum chongvai-ik nangpo, list G pensi enji ma list H pensi.